Sas fotos tiradas chin s'Event Horizon Telescope son sas primas fotos de istampos nigheddos in s'istòria 'e s'umanidade. E sono pro nois meda meda importantes ca nos permitin de 'achere esperimentos chi no 'in possibiles prima. Ca como pro sa prima borta podimus osservare sos istampos nigheddos in s'ùrtima làcana, chi li narimus orizonte de sos eventos, o si cherides s'orizonte de sas cosas sutzedidas, est una làcana a sensu ùnicu dae cui nudda podet torrare in dae secus, nemmancu sa luche. E in cust'ùrtima làcana sa fortza de gravidade est sa màssima possìbile e duncas podimus 'acher progas e misuras chi no 'in possìbiles prima. Però no est solu custu de progare sas teorias de Einstein, nois pensamus chi sos istampos nigheddos cuben su segretu de s'orìgine matessi de s'universu. E custu proite? Ca sas conditziones fìsicas in un'istampu nigheddu poden esser sìmiles a cussas chi bin in s'universu pròpiu a pois de su Big Bang, chi est s'inìtziu de totu. Cando s'universu est prus minore de un'ormica. Duncas, si resissimus a cumprènnere sa fìsica curtza a un'istampu nigheddu, podimus cumprènnere menzus sa fìsica de sa nàschida de s'universu.